मैं मुख्रमसरी दोनों बिरब से इम्पैक्ट न्यूज़ ने राजनोंग तंगबम मनु हुना हारिबा 360 डिग्री एनालिसिस ऑफ न्यूज़ एंड इवेंट्स ता मयाम बुतराम नोक्चरी ngasi si लेबाक सिगी ओइना अंगांग सिंगी नुमित पांगथोकनबनिना नुमित सिगी मरी लेना मणिपुर की अंगांग सिंग asi मापाविब सिंगना मदि ओजा सिंगना कनाई फाउबा अंडरस्टैंड तो बिरबगे करमना अंडरस्टैंड तो बिरबगे करमना डील तो बिरबगे स्कूल दसु युम दसु लोइना बिरबगे अदुगा अंगांग सिंग सिगी चेंजिंग पैटर्न है बतारे कोई चाही की मतुंग इना हाइगद्रा होजिकी मॉडर्न सिविलाइजेशन सिगी मॉडर्नाइजेशन सिगी मतुंग इना अंगांग सिंगी बिहेवियर द वाखलोन दसु अहोंग मयाम लाखपना मरम मदुना पेरेंट्स सिंग अमदि ओजा सिंग सु मखोइबो कंट्रोल तोबा ngamaktरा बरा होंगलली बा खोंगचर सिग लोइना करमना मखोइबो लोइना मथौ ताबगी अदुगा होजिकना करमुंग द लोइना रेबिगे हाइबन सिंग मयाम सिग मतंग द खनने नबदंग तंग सी इम्पैक्ट न्यूज़ की स्टूडियो लेंसन रेबिरि बसी जॉइनिंग अस टुनाइट ऑन मनुंग हुडना Department of Psychiatry, RIMS की HOD Obiriba, Professor Dr. R.K. Lenini, Hamtoja Lenin Bataranokcheri, welcome to the show. Appreciate you joining. Also joining us, Lamdamsiki Sangnayaraba social scientist Dr. Dhanavil Aishramni Oja, Dhanavi Busutaranokcheri, welcome to the show. Appreciate you joining too. And also joining us, IPS Imphal Public Higher Secondary School, IPS Kanchipur की Principal Obiriba Oja, Asem Kennedy ni Oja Kennedy Busutaranokcheri, welcome to the show. Appreciate you joining too. Ahan ba question si ay युम दगी खितंग हौजगे हातारे युम दगी मथंग स्कूल दा अदुना अहाम से उजा धन बिदि लाक्से उजा धन बिदि उजा सो इबिरिबिनी अदुगा युम गिसु तोंगा तोंगा जनरेशन के अंगांग मयाम अपिक पदि हरगा अचौबो मयाम से लोइना बिबो जाने मरमदुना आई उजा दा लाक्सगे युम दगी हरगा हातारे हुजिकान के अंगांग सिंगी अंगांग हारगे दे मरोइना कोइगी लोगी मियंग देंग तार जही 53 फाउबुसी अंगांग हायरे अदुबो तसेंगना कोइगी अपिक अंगांग हायतार जही 34 फाउबुसी आयाम मना दुम कंसीडर तौने मरमदुना मरोइना 14 इयर्स बोकी मनंगल लिब अंगांग सिंग पी अंगांग सिंग सी मखोई से हुजिकान की मापा से करमना लोइनरी अंगांग सिंग की डिमांड करी होय बजानो कोई डेकेड टू डेकेड है चाही तरा तरा तक चाम चाम से अहोंग बलै बजाला लैत बजाला हुजिक से करम फिल्म द लय द कोंगाई लोइनरी कितन तम्बियो राज मागी कनो से खोई इमुंग ऐसे याम रोयबा यदि इमुंग ऐसिना स्टेट तुगी यूनिट ओइदोइनेबा स्टेट सिना मु नेशन तुगी यूनिट नेबा अदुना नेशन मगी मागी मराइबक्सी इमुंग दगी हौदोइने इमुंग दगी हौरकपसिदा खोइना इमुंग ग युम ग जुम खिनेको युम याम फजबा नतबदा खोइना यामना पामनगदब जिम यामना अफबा इमुंग को अदा इमुंग दुदा लेरिसिदा अंगांग अमगी ख्वाइदगी मरुवेबसि पेरेंट्स सिने पेरेंट्स सी मागी they are the window through them they can see the world ina mama pa myam jing se angang sing dugi mihut thong haiba dare moi dugi khuthang da malem ji udoine ba aduna magi malem urak pa hai si da ne ba angang gi ngachagi my competency personality loi develop tor ka doise ada hojiki imung si da khoina manipur gi context si da imung si da maroina manipur gi khakta na ta ba da india gi ne overall india gi yum myam jing si da dictatorship type of family se aidi imung dugi yumburen bi duna pamba khaktang tohon ba angangi liberty pi da ba aduga angangi magi manung dagi yaujarak pa pok padi yaujarak pa talent adagi di magi hinajab pot si namjan bi ba moina pam duna tra di yade na chatpagi mong si ekhoi gi hojikan si da 95% je india gi su manipur su tawe ba aduga angang singsina di hanagi angang ga hojika manadri je hanagi angang singsina mu environment tagi phangpa gyan ji yamna nemba chumna dagi guardian jina khara haiba ojana khara haiba like to yaw khara du khaktana moi gi gyan ol bata knowledge hoiba ada hojik ti akoi bada leijin hen bhai tare ai gi like to yaw riba classroom da leiba ojana tai bajde hena nungsit ta pai riba knowledge myam jing yam hen griba adu gumba myam ju makhoi da yarakpa aduna moi si yam ning tam pamba liberty se ada ning tam pamba idana ning tam sida athing ba yawdra ning tam budi leite ko ada ning tam du gi athing ba du di darkar di oi ba athing ba di pibam thueba ada athing ba du pi ne dana heta sama thingjil laga di hujgi angang sing si challenge loi tor kane ba hana gi angang sing na mama pa sing sina hai ba du da dum tumin yar ga leibe se ngasi ga angang sing di loi challenge tor kane ba kayo da moina uri ba wall siga ahalaman uriba wall siga ani je tongan leiraga di yam chawba contradiction ama conflict ama moi ani da lakani aduna maram moi dana tasal tholkani confidence trust deficit lerakani adagi di yamna hena challenging attitude lerakani siguma mayam jingji mama pa singna khangadaba aduna aina khanjabada hojikan da di democratic family ja maru weba aidi karigum to buda angang sing tanaba
मागे अपाम होगेरा लाइक तंबगी होगेरा सब्जेक्ट लोबगी होगेरा अदे थबा म तोमिनब होगेरा मोगी जुवारी उताई सामिनरेदना अदुगा अफबदु पुन्ना सॉर्टेड आउट तोमिनरेदना अदुगा तौबा अदुदा अइना सुम खंजबदा कनागुंबा पुंसी एसि लोइनमक सिराज मागी जर्नी अमगी चटपा खोगी कनोनिदना ट्रैवलर मनिदना आइदि अदुदा ट्रैवलर हाइबसि मक्तबु माय डेस्टिनी मदि लेनेबा पंथुंग अमा सोय लेनेबा अबदा खोइना मयामना खंगनदना लेबा जर्नी दुगी दि मैप लेबा से अइना दिल्ली चटपा हागदि दिल्ली की मैप अम लेजखरेना लंबिसु नुगाइदना को बाय एयर वगैरह बाय रोड वगैरह अदुगा ईच ऑफ द इंडिविजुअल मी सिंगजिगी मागी डेस्टिनी दु योगनबा मैप सिटी माना सॉर्टेड आउट तौगदौनेबा अंगांग दुना तौजगदबनी कनाना मतेंग पांगदबनो पेरेंट्स न तौगदौनेबा पेरेंट्स दुना मागी मैप तु माना येकप यारोयबा माना मैप से येकप यारोय मरमदि अंगांग दुना पामिबे डेस्टिनी दुगा अहल मन पामिबे डेस्टिनी दुगा अनि दु खेनरगदि को अदि येकप मैप तु द मा लंबेल चटनिंगोयबा अदुना अवांग पांगना चगदबदु मखा पांगना चलो हायरादि नुगाइरोदना मासो अदुगी सिदा मपामा मागी अचौबो रोल अमा लेबा सिदा होजिकी येकदोरिबा मैप से रोड मैप से इन ऑर्डर टू अटेंड दिस डेस्टिनी को सिदा ममा पासिंग न मतेंग पांगबगी थबकसी मॉडर्न होजिकी मतमदा पीबा एडवाइस होजिकी मतमदा पीबा मोइगा तानाबा तिंगनबसिगा हानगी दु याम खिनेबा हानगी सामने साम अंगांग सिंग मो सुलुदेबा मोइ थोबम तोरगा इंपोजिशन तोबनेबा होजिकी इंपोजिशन तोबदेता रिएक्ट तोरकनेबा अदुना होजिकी ममा पासिंग न अइना थमजनिंगबदा युमदगी इमुंग हाना मरुवना लौबीबा युम मथोन वांग्रसु को इमुंग दु याम फबा इमुंग ओइबीबा अदुगा इमुंग दुगी मनुंगदसु याम डेमोक्रेटिक फैमिली ओइबा आइदि अंगांग सिंगदा इमुंग की रेस्पोंसिबिलिटी फिक्स तौबीबा करिगमम तौबदा खनाबीबा खना तानरगा सॉर्टेड आउट तौबा को अदुगा मोइगी मनिंग तमसिमा यारिङै मनिंग तमहनबीबा अदु सिगी अनौबा मतमगी अंगांग सिंग सेमबदा ख्वाइदि मरुओइबा चंगिबा पोसी मसिनेबा अदा ट्रेडिशनलिज्म की हानगी अरिबा पोतु अंगांग दे इंपोजिशन तौकांदने हौजिक मणिपुरी ओइना अंगांग अयाम्बा क्लास यामा कान मापागा कॉन्फ्लिक्ट साउंग साउंग लेबा इवन डॉक्टर तमुरगा सही अनिमखाई तमलोरेना अदा सही मंगा तमगदबनी सही अनिमखाई नोई सौ तंबिरबनी लेमोरिबा सही अनिमखाई जे आइगिनी चलोय गा लेबा अंगांग यावरिबा अन मस्माई लाकपसे ममा पासिंगना डेमोक्रेटिक फैमिली ओहनबीबा अनि सुबदा लिबर्टी जे खरा पीबीबा अदुगा मोइगी टैलेंट से हन तोरगा दोमदा प्रमोट तौबा आई अदु मथौ तायना आई अहामदा थमजा ओके मथंग से युमदगी थोलागा खोय अहाम थोलागा ख्वाइदगी सांगना लेगदु मतमसे स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी है मही तंफम संगसिंगसिदनी मरोइना अपिक आंगांसिंगिदमतरी स्कूल जिना ख्वाइदगी मतम सांगनो लेबा इवन मामा पादगिसु हेना सांगना लेबिसि स्कूल लेना मयाम लौनै मरमदुना सेकंड पेरेंट्स सि स्कूल की वजासिंग लोइबनिना स्कूल सिंगसिदा हौजिकान की आंगांसिंगसि मतमबगी आंगांसिंगदगी अदुम मखोयसि अकोइबगी फिबमसि होंगाबनिना इन्फॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी की चही चानिना आंगांसिंगसु ऑब्वियसली मखोयगी बिहेवियर द मखोयगी वाखन खनबगी मोंग दा नत्रग मखोयगी इंटरेस्ट दा यामना खेनम दो माले अदुबु हौजिकान की आंगांसिंग की पैटर्न से कमाई उबी अदुगा मसी अखोयगी एज वाइ ओनसु येंगबा याब्रा खितंग चावखलकपना खरा हेना सिवियर ओइबा नत्रग हेना फबा खरा पिंग एदर हेना फबा कमाई येंगबी ओजा केनेडी लाक्से ओजा स्कूल की आंगांसिंग से याम फजबा क्वेश्चन नि ngasi si akoi children day 14 november oibani na aigi pakhum bijadring ne da ngasi gi akoi gi impact tv de ming ta bi khudimakta akoi angang leidiba madam stu leidiba angang khudimakta happy children day hana thamjage hanbada auji akoi gi rajna hanguri ba question tu da akoi angang sing si ngasi ge ngasi dagina akoi 2-3 decades ki mamang de leramba anganga adogo hojiki la iba होगी अंगांग सिंगी मगी मेंटल बिहेवियर से कोई की टोटली कोई खेने है तारे अन मतममदा कोई सिमा फई फती हाइदना कोई की अंगांग सिंगसदा एडवाइस पीरगा यारम पोतु हुजिकी अंगांग सिंगी वइबा मेंटालिटी सिदी कोई मदु रोम दे हेक्चंगन बा अंदा कोई किदंग तायुना बखल ले है तारे मरमदना कोई अंगांग सिंगसदा येंगिबा कोई की कनोसी ngасai अखो राजन थम्बीबा दमाय तौदना तोंगान बा कैटेगोरी सिंगदा अखोना खरा खाइदोगा येंगबा या हाइतर मियंगसे आइदी अपिक पांगांग सिंगदा अखोना येंगबा अंगांग सिंग लोइना बा मखोरी येंगा मियंगा अदुगा अखोगी कितंग अखोगी हाई स्कूल की लेवल ले लेरा अंगांग सिंगदा येंगबा मियंग अदुगा हायर सेकेंडरी की लेवल ले येंगा मियंग से मसे अखोई कर खेना येंगबा मा मथुक ताय नै थमजगे अखोगी होजिकदा अखोई अंगांग सिंग सिलोना मतमदा अखोगी पेरेंट्स सिंग अदिगा ओजा सिंग अखोई खुदिमंगना अखोइना आइना थमजिनिंग बसी अंगांग सिंग स्टा अखोइना ngangaga चैरगा
करीगुम फत्तब थबा म तौरे हाना मखोइदा अखोइना ngang बसै बसी की कनोसना अखोइ होजिकि अंगांग सिंगसिदा अखोइ आचुम लंबी दा माइकै दे पुबद मसे खितंग वान थोकने खंजै आबदि अखोइ अंगांग सिंगसिदा यारि माइकै मखोइदा अखोइगी मखोइ अफब लंबी मदा चतखिनबा अखोइना सोसाइटी सिदा मखोइना तौरकदब थबक मयाम सिगी येंवर काना मखोइदा अखोइना लोइनबा यामा मोंगसि मखोइसे अखोइना अहान हामबद अखोइ मखोइदा काउंसलिंग अमा काउंसलिंग से अखोइ यामना पेरेंट्स नसु अदुगा ओजास नसु काउंसलिंग से याम तोइना पिबिबा अमा आई मथोक ताइ आइना हाइजनिंगे ओके मसिमंगना स्कूल सिंगदा हौजिकता अखोइ तोंगान बा मागी से 7 पेरेस हाइरसी सिगी मनुंगदा 1 पेरे कुंबा अमा कंपलसरी होइना अखोइ काउंसलिंग की क्लास मसी अखोइ हापी रगदी हेना अंगांग सिंगसी अखोइगी मखोइदा मोरल बिहेवियर दा अदुगा मखोइगी मेंटालिटी दा हेना फजबा अंगांग सिंगसे अखोइ असुम लंबी दे पुबा याबगी लंबी रोम दा अखोइ चंगसन बि यागने हेना खंजे ओके अखोइ अंगांग सिंगसी मचा अखोइगी क्लास 4 5 तंबा अंगांगा अदिगे मुंग साइगी क्लास 8 पोक तंबा अदिगे मुंग 9 10 अदि 11 12 तंबा अंगांग सिंगसी मसी अखोइ तोंगान बा मोंग दा अखोइ यंगम मथोक ताइ अखोइगी अंगांग सिंगसिदा अखोइना मखोइदा करिगुम फतबा थबक अमा मखोइ से यानिंगदबा थबा म तौरे हेबा मसिदा अखोइना मखोइदा मतम अमगी अखोइगी सही कुन कुंथ्रागी ममांगददी अखोइना वजा सिंगसिना मखोइबु अखोइगी पुनिंगबा हाइबेदी मखोइबु कंट्रोल तौनिंगबा मवंग अमदा कंट्रोल तौरगा अंगांग मतमदुगी दे अखोइ अदुम अंगांग हिंदु अखोइ अफब लंबी बदा सकिनबगी गाइड तौबा यारमगसु हौतिजे अंगांग सिंगसी ngasai aina thamji ki mai tok na matam dugi angang sing natra banina aikoi ma koda counseling piba aduga masi matang sai na aikoi ki parents ke direct involvement se masi aikoi na angang ama sem matam da parents ke direct involvement se aikoi yohan badar kar leba okay maram di aikoi na angang se aikoi na ngangani इरेदा अधिक अखोना काउंसलिंग पीरे हारगसु अंगांग दुगी वखलोंदा ए वजाना अखोय युमदा कछु खंगपोंते इमा बाबाना कछु खंगपोंते सार होइना अधिक मैडम ने मिस ना खरा ngangjर गमनाय तोक्सेगिनि हाइना खनबदो मदु याददबैदम त अखोयना डायरेक्ट पेरेंट्स की इन्वॉल्वमेंट अखोय दरकार रे बंगांग से अखोयना कंट्रोल दो मतमदा अदुना अखोयना अंगांग सिदा अखोयना ngang ब चैबा मसी पोसे प्रा तोक कांदा अंगांग या सुबा म लेरे हागते अखोयना स्कूल की वजा सिंगना पेरेंट्स त अखोयना पुनः फमीन बिगी तजा मैं लौमीनर कांदा पेरेंट्स तु गाउना खनर कांदा मागी असोइबा अदिगी अंगांग दुदा मागी कितंग फजदब मोंग खर लेरिबदो मदु पेरेंट्स डायरेक्ट खंगल कांदा दे अखोन पुनः खनमिना मतमदा अंगांग सी ओ आइगी इमा खंगे आई बाबा जे खंगबनिना सिगुम थबक जे हान मतुंग तौबा यादे हाइबा वखलोना मा अंगांग दुदा ट्यूशन भी कनो मखक लेबा अदुना तना अखोइना सोमना ngang गसु चैरगसु मदुदे अखोइ ngahak ngangjaraga अंगांग दे हे थोंग हे काथोगे कांदा ऑफिस तगी अदुगा क्लासरूम दे हे काथोगे कांदा काउगी बसु यायबा अदुगा सोमना कंदे इमा खंगिबा अदुगा मा अंगांग दुगी पेरेंट्स खंगनगिबदो मदुने याम लास्टिंग होइना अखोइगा अंगांग दुना मागी तौरिबा अखोइगी फटब स्टेप अमदा संगेना तोरमबदो मदु इमा खंगमिना बाबा खंगमिना ए मसै तौबो यादे हाबिग वखलोन अमदा अंगांग दु समतोन बिगी तंजामा सेल्फ अखोइगी सेल्फ करेक्शन अमगी तंजामा अंगांग दुदा अखोइ पिरेबा मरम बदना अखोइगी वजा सिंगना अखोइ अदिगा अखोइ मा पोइ बिरि बसिनसु अखोइ अंगांग सि हुजिकी मतम ददि अखोइना नहावाइगी मतम गी अंगांग दु मनत्रबनिना अंगांग सिंगसे अखोइना मखोइबु मखोइगी हाइबा काउंसलिंग पीबा अदुगा लोइना सिदेदा नमु थमजनिंगबना अंगांग सिंगसे अखोइना मखोइसे अचुम लंबी मदा अफब लंबी मदा पुनो होना मतमदा अखोइना मखोइदा अंगांग सिंगजी अपाम्बा मसि अखोइ वजादना बिनरसु अखोइ हानजु पनबिग्रबनी अखोइ अंगांग गे अपाम्बा से कइनो हाबा मा अखोइ हाना खंगदोपिबा मा मथोक तायबा अखोइ गे अपाम्बा पेरेंट्स की वजा गे अपाम्बा ngakta nataba अंगांग से करि पामिनु हाइसे अदुगा अंगांग से करि चानागे देगे हाबसे मसिमसु वजा मोइना अखोइनासु बजि खर थिदोपिगदमने हाबा से ngasai अखोइ वजानासु तंबिग्रबा अंगांग से मेस am सोले मेस am सोनबा अंगांग सि अखोइ अंगांग दुदि चानारुदुइनि अदुबो अखोई पेरेंट्स की अपामदा नंग मेस लौदब यादी नंग हेंग मेडिकल थारकपदा इंजीनियरिंग दा थारक एग्जाम थारक मतमदा मेस लौदद नंग यारोइने हना अंगांग जे मेस नमने लहोल मतमदा मदुदा हेंग खुदुंग थिबा नंगुदुदि पेरेंट्स नति वजा नति हेबा अंगांग दुनिबा हेंग नंगदु खुदुंग थिबसे ओके अदुना आइगी साजे करी चानरिगे कई सब्जेक्ट चानगदिगे अदुगा वजा सेनसु मसिकी छात्र से करी के चानगदिगे अदुगा मासी
वासी अखोगी मेस लोहन बता यागदुरिब्रा नत्रग मेस अतब अतब सब्जेक्ट लोहन गदुरिब्रा हाइबसी वजाना दु अंगांग गी वीक पॉइंट्स तो कोन खंगदु पिरकांदा ए मसी मागी सानाबा ए मसी मा मेस लोबा यादि हे हाइबदु खंगदु पिरकांदा अखोगी मा पाव खंगदे अदुगा अखो वजा सिन खंगदे अंगांग दुगा चानाब लंबी अमदा क्वेश्चन बि तारगदी अंगांग दु हे माइ पापी लंबी दा लाकने नै मदुम आई थमजगे ओके अंगांग या पाम खंगदोक मथौ ताय हमने तो साइसिदा लाइव वाफम से अंगांग या पाम खंगदोक पिबा अदुगा एनी डिसीजन फैमिली के लो मतमदा मयाम सिकी पार्टिसिपेशन इंक्लूडिंग अंगांग दुगी सु मागी सु सरुक याहन बि हाइ वाफम लय अदुगा फ्रीडम से उसिका अंगांग से याम पामे है तर फ्रीडम से पामे अदुगु रेस्पोंसिबिलिटी लो हर दी रेस्पोंसिबिलिटी टू दी फैमिली की होय भी है मतलब मा मसा की होय भी है रेस्पोंसिबिलिटी से दी लो याद रहे फ्रीडम विदाउट रेस्पोंसिबिलिटी न मोहिन पामे से अदुगा अमु मसाय काउंसलिंग बु तौरे नत्रगा स्कूल ल पुरगा मा पागा खगी मीटिंग तौदना ओजा पेरेंट्स का मीटिंग तौर मतुंग द मोन द इंस्ट्रक्शन पिक पेरेंट्स न कंट्रोल तौबा ngang बसे बसु अदाय दुदा यादबा ngahtangi yatar ga su ngala ka thokpa natraga ngang ru tar ga su emotional connect nama parents sing ga su leitabagi mami musikan jam chawi chauna ta hedra angang sing sina ma pan hai wa do ta daba aduga ai thokpa tawni ai bu karu to popiramino ai na hai si yaru do ri ga na emotional connect sima sone le detachment sima chauna le na ma pan control to busu yadaba them su yadaba phim am lai si masi kari kamai hai bi kari situation le hai bi ai jalin lak sai hai हाइबेरिबसिमक अखोइना कनो यामना अखोगी अमतंग क्वेश्चन अमतंग हंजनिंग बदंग साइगी रेस्पोंसिबिलिटी का ड्यूटी का और फ्रीडम का अनि से चान चाना दबा आइगी रेस्पोंसिबिलिटी दे लो लोंगिंग द्रगा आइगी अपाम बदुदी फंगनिंग बा अखोगी मसे अंगांग सिंग द खतना तेबा असे अखोई सो कॉल पेरेंट्स एंड एडल्ट्स और टीचर्स असे याउदम नते हाइबस दे हौजरके अखोइना अंगांग अम शेमबा हाइबसे अखोइना खुनाई सिदा जुसिन बंगमबा यामना प्रोडक्टिव ओइबा सिटीजन अमा ओरकनबगी लंबी द परपदुबो अखोइना अंगांग अम शेमबा अंगांग अम शेमनबे दमक्ता अंगांग अम करमाय लोइनग देगे हाइब पोट नेबंग सी लाइसे अदा पेरेंट्स आइना लेतबा आइगोंद लेतबा गुन नत्रगा आइना खंगबो वाटपा पोट तो अंगांग दमा मी ताबदो मसाय वजा धनबेरना हाइबदो मागे विंडो दु मकपा नुसेंदु खरा क्लियर ओइदबा विंडो मदगी नत्रगा उगी थोनाव दगी येंगपो ओरि मा इगोय उरोइदोइनेबा अदुना पेरेंट्स की रोल प्लस टीचर्स की रोल सिदा अखोइ खितंग सु रिफ्लेक्ट तौनिंगे अदु खक्तना तना अखोइना हंगबिरिबदि अंगांग सिगी ओइबा करमबा सोइबा लेबदगी नो हाइबा ओइबिरंगने अखोइना राजना हंगबिरिबसे करिगी सी फिल्म सिदा लाई करिगी सी फिल्म द लाइसन मसे नोमदा लाखिबा नते अखोइगी पेरेंटिंग सु अंगांग सिगी वेल बीइंग हाइबा तारे अंगांग सिगी ओवरऑल वेल बीइंग येंबिगी हाइ तारगदि अखोइगी मार्क सिटा बेस्ड तौबा एजुकेशन सि खक्ता द बेस्ड तौबा सिदगी खरा सुसोरक प्राय ना इखनजे अंगांग अमसी यामना हम चौखलाइबा फिजिकली इमोशनली साइकोलॉजिकली एंड सोशली स्पिरिचुअली हम चौखलकपसिदा अखोइना पिगदोबे इनपुट से यामना सेलेक्टेड इनपुट याम ट्यूबुलर ओइबा एरिया खरदा द पिब्रा ना इन खंजेबा याम लाइबदा हायरगा मा फिजिकल एक्टिविटीज कैम तौरगे नोमदा अदे मांगोंदा रिक्रिएशनल एक्टिविटी रिलैक्सेशन कैम पिरगेबा अयुक्तगिना नुंथिन बावबा नुंथिनदगिना नुंगदांग फावबा अखोइना पामीबा सो कॉल मार्क यामना फंगबा हाइतारे याम लाइबा लोंदा हाइजरगा अदु फंगनबगी दमक्ता मंगोंदा अखोइना पिरिबा प्रेशर से नुंगसीबगी मिंगदा अंगांग सि पुरा उकाइते एब अदो अंगांग सिसु मी मचा मनिको मागी सु ब्रेन मागी सु हक्चांग मागी सु पोथाबगी मतम तुम्बगी मतम रिलैक्सेशन की अदो करिगुंबा पोट अम द ब्रेन से अदम फोकस तौ लेरगदी मासु फैटिक ओरेबा अदुना मासे ngamaktr kanda di misi kari tore shaur pa revolt tore ineba aduna नोमगी मंगोंदा सुम खसी मंगोंदा पेन दबा मचा सुम एक्यूमुलेट तौबा अस आइदी सानानिंगेने सानाबदी फंग्द्रेने इन तौरसे अदे आइदी मुक ट्यूशन चतोइसिबो आइ ngaktangi स्वाइदा सानानिंग्रेदा हाइबसे अखोइना सुम मागी टाइम स्केड्यूल न यादमनिना सुम सप्रेस तौबिख्रेबको अदुना सर्टेन लिमिट फाउदी मा दुम खांगजरमी मीनिनाको आई से सुम जनरल ओन हाइजबने अंगां खुदिमक्तदि नतेको अंगां खरमदि मदुदा पुरा नुगाइना अदुदा टावर कांदा चचबा अदुगा रिजल्ट फजबा सो कॉल मयाम गे रिजल्ट तुनै हाइजरिसे अदु आइ ngasai लाक्सगदोबदि मानि खुनाइदा चुसिनबा मी हाइबदो अदुगि दमक्तदि मा खक्तना यादबनेबा मासे फिजिकली हेल्दी ओइबताइ सोसाइटी दा मासे करमाइना अहल लमनदा ममानबदा मखा थाबदा ओजादा करमाइ लोइनगदि हाइबसु थोइना तंबीदे खरा उरुबा खरा पिकअप थुना तौबा अंगांगना खंजरगसु अदुमगी तंबीबगी करिकुलम जे थोइदोना उजदे अदुना फिजिकली सु मसादु फत्रबा नाउसोनरबा पोथाबई मतमसु फंगजद्रबा अदगी मुक एजुकेशन सिदा अखोइना पिनिंगिबा मसागी सेल्फ स्टडी मसाना मस पारकांदा डाइजेस्ट तौरकांदा खंगबगी तंजा दुसु अखोइना मटपिरबा कगिनोबो मागी स्कूल गा ट्यूशन की मतम से खाइदोक्रकांदा मसाना लाइट पाना मतम से आइना अंगांग सिंदा हंगबदा पुंग अमगुम फंगेबा
पुंग अमा सिदा ngasai ta I मैम से अमुक्तंग माने churning तौरगान दा दुदा मुक digest तौरगान खंग ननबा मकोक ता हप्सन नबै पोट से खर वाय अंगांग एवरेज दनि को हाइजर से अदुदगी मुक मतम दुदि मा से हकाम चले वारे चा दबग थक तब मुइ चाव चाव न पिसले दुसु चाबगी दि तोंगान बा आर्ट अमा चानिंग बा पोहन बा चानिंग बगी टाइमिंग हाइबम सु लय कोने द नम दने त चमस तौरगा येरुम फुट पम का केनो हॉर्लिक्स ग्लास अमा पिसन बदुना दि यापोनते बा चानिंग बगी पुना चामिन बगी चाबगी नुंगाय बगी पोट तुमसु कोने मन पिरबा साना बगी करिगे साना खोना बगी दुमसु मत पिरबा अदगी मुक रिलैक्सेशन तवै ngahak पुथोक पिदना खोतना तवबदुसु तवगिद्रबा अदि आंगांग सिंगसिना रिवोल्ट तौरपसि इन डिफरेंट वेज हंगन खुमबसिमा अमनी अदगी हमना पैसिव रेजिस्टेंस होइना तव हारमगा होय हारा तवदबसिमा अमनी अदगी मुक एग्रेसिव होइना अखोइगे हौजिक याम कना तौरिसि मोबाइल दा मोबाइल चंगरगदि हंदोरपसि मुक वादोरनि को अदि मतंग सु अदुना मोबाइल सिदा वंस खरगर चंगबदगी हेंजलअगदि अदुदा डिपेंडेंट एडिक्ट ओइबगी स्टेज मा हौजिक याम लैरेबा यामना आंगांग अयामबदा पेरेंट्स करदसु लैरबने मगुसे अदुना कयाम साथिना पेरेंट्स का मोइगे कनेक्शन कया मांगके हारगदि को आंगांग सिना याम कन अपिक पंगांग दे हौजरके को अपिक पंगांग चाहे उमरी सुबा आंगांग सि ममा पाना कप थेमनबने न मोबाइल स्पेशल अदुदि मान मोबाइल सि येंखर कान ममा न कौरो मखुरा न कौरो अमन कौरो मा सुंगे येंगोय अरो नमदन समाय इंथोगा कौरो सावरकनी अदुगी स्टेज दगी सुम हरकपनिना एडोलेसेंट ओरकान मसाना बासी ताइबंग सि करिनो मालेम सि करिनो कनान करि ngangnari kadai kari lei machu karam bakrai sali yengning matam sidadi amuk ke hen parents sei lapthokhreba parents ni nong haw adugi wa du ngang de adu tabu oina adu pangano adu haigano matam nate matam zadri somdadi biological and emotional kano dudi la inna magi development la inna adu masi wa si kana da hairu sige dudi imanam da haige natraga somewhere YouTube te yenge natraga somewhere ma de outlet lama thirak patabni anum pura khogi kano torga thambadi enclosure amada phajila thambadi yaroidamnina masi karai don pethorkaneba ada parents tadi amoina emotional shock ama ai cha duk nungsiba aina haibada taramba ngang do ngasi di aina haiba tadre adu aina tawno haiba thaw khatu tawre sini commonest complaint se adu karmaino oirakrino haibu di parents ngak thangjan jabai wadi na de parents ni role su yam chaung yauri ba si oirakna gi sta adu na khoi amuk introspect tobam changeba ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯍꯝ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯣꯏꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯥꯎꯒꯗꯕꯅꯦꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅ ꯆꯍꯤ 2-3 ꯁꯨꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅꯈꯤꯕꯗꯨ ꯆꯍꯤ 30-35 ꯁꯨꯔꯀꯥꯟꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤꯗ ꯃꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯨꯝ ꯀꯣꯟꯖꯜꯂꯒ ꯊꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄꯅꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯚꯦꯠ ꯁ꯭ꯄꯦꯁ ꯑꯃ ꯄꯥꯝꯃꯦꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯟꯐꯤꯗꯦꯟꯁꯤꯌꯦꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯈꯔꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯆꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯟꯇ꯭ꯔꯨꯠ ꯇꯧꯔꯁꯨ ꯃꯥ ꯁꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ngasai mobile ki kari internet ki duda changraga madom da ngauhiba natragana amuk khara henna khudong cha da rom da haragana substance abuse da drugs rom da amulai ada drugs ki matang da khoina khanaba nainaba matam da thoglei pot che ani hum ne amana moina nauna drug da khongdarak pasi kari dagi amano hai kan da khoi gi peer pressure hai mayam so am to habi do mama na basing pulu dai hai mama na basing du kana kana no hai di ngasai du maina frustrated or mama am do punsal kan do web leng man ram ni na moi do punsal ga si tor si bhai na to ga di frang law na ta ekta chushna ki pot ma oi ba ada another thing khoi na mo hang kan da yeng kan da angang sing sina su pi ba angang sing sina kadai do no moi na drug sari ba kapi se ni yeng kan da hanadi sabloi dru yum gi marum gumba natraga u gi makha gumba natraga labul hang da natraga school loi khar kan da maning da maya da to do ayam matam da khoi finding mayum da to ha kamai to ge bo hojik ti nuclear family ayam bo oram ni na parents in office ka rani mama ne school sa kharni ma pan ka im sa kharni mayum ji show ma mangon da pai adi ma halak ba yana ba tiffin kar thambiram do ni mama nam du pura hala ani kharangan na mayum da dum to ha adu ra ga di asai gi parents na kai area da khoi khara vigilant oi ga da ge parents na kari area da hori ge hojik se haiba shima khoi khangan janingi aduna khoi education gi wan thok ta khoi oja solution biri ko sinai ge kanoi ba icham cham ba ge concept ta ge haijab ne ai bar ga haibu natte aduna education sida is da khoi ge mark ki khakta yeng bana ta ba overall angang shi ge development personality development sida is da kari change ha se khoi ungtang khanda ba gi darkar oirabra adagi parents su moi da ut ka dori ba role model se haibdi aina ayu khara thenglap hogal akanda thaba ga isu su da ba da han da be bar ga ikai raga adagi mobile daga sum met laga wari ga saba adagi office nuis matam chana ga ka daba aduga sumba mayam se sum angang se yam toina ubrain khanje ba adai kitang muk thonga lan thoroga su khoi khunai se da tawriba magi mathak thongba singna tawriba adagi mache mane singna chatliba setliba pije chak se ngangnariba adagi media da laiba paw da yauriba issue sing se
masina angang sing si brain se pollute to brain na di khanjeba aduna angang sing da khata blame to bagi mahutta angang sing su sem toksi plus akoi wi phim se so ikona yeng ba yawa area di yam lai brain na khanji okay koi ngasai uzan su da ko window ni have ni outlet ni na adugi koi mirror amasu oi angang sing sina magi ma pa du gi akoi ba du gi reflection amoina reflector pani na kai drongi magi behavior me am do pattern magi wakhan oi bi behavior oi bi mayam si magi akoi bu du dagi mana लौसलुब मैम सूरम दो माले स्वाइसिदा मैम हाइना बसुले अंगांग से अनकट डायमंड नि अनपॉलिश डायमंड नि ता ता गा मासे हे लंगखिदोरि बदु डायमंड है तो खोय तक पसे करम मोंग द तई बगे ngasai फ्रीडम एंड ड्यूटी नत्रगा रिस्पांसिबिलिटी से रिस्पांसिबिलिटी दि पाम दबा फ्रीडम दि पाम बा तो सिगी फ्रीडम दि पाम ग रिस्पांसिबिलिटी पाम दबा सिदि अंगांग खतना तना अहनजु हाइदि फ्रीडम दि पामबा अदुगा ड्यूटी दि तौनिंग दबा मसाई मतौ दि तौनिंग दबा अदुम फ्रीद लेनिंग बसी से मा पादगी नतक अकोय बदगी हनसिंग दगी ओजा सिंग मयाम सिदगी तमयेन लोगदोरिब्रा पुलिस तौदु से खोन तक तु से कराय दनो खोन तक पाइ जे गिरि तक पा इन हाई इंस्ट्रक्शन पीबु तो ओइदोरिब्रा कमाय तो गदगी ओजा कमाय लोइन नि थांगी स्वाइ मतंग सिदा जापान गी जी एंबे को अखोय डॉक्टर जोबिरी अंगांग सिंग से खोन सेमको तम द अनि नि संग से IQ ga EQ ga se emotional quotient and the intelligence quotient ko ada Japanese sing tawrise this is wonderful ko moina tawrise di moi angang sing siga loina raga moi gi di syllabus laite larik si ekhoi gi smaina ga leibjante adu moin tawrise angang sida ekhoi gi se tinjan ba yena ba khaidok ba je plate si ayuk ta tara samale ne nungdang tara samale ne plate kya sami kun sami 20 no alga mu tara samale 5 samale kya sami nga sina 15 rang kya hele hape khala man 5 kind khaidok ta bi ne thabak sto ini ko akoi da boy em pa ga e da ja ja ta da plus minus ka ta da am tan ga ja ne ba adai di se khoi gi matum matum ta ba ho thum khar le re ko moi mung ji family members tara ne ba ya kai pore na ma pa sina se nang loi na sak man yelo ama thidu ga khoi mung tara kamai to ba khala ga ma yena ba mo he ne ba adai di pham nung tha ba da ma gi phamung gi apa ara score loi khang to ne ba aduga horen ne emotional quotient na sa angang phalak te hai je sidi angang na surna te ba angang gi maran 100 le te okay parenting gi ne ba angang sin je always thabak sumi ne ga dam ne ba thabak sumi ne bhai je angang da pakon sibi aroi ba aina hingon koire ne ising chai ne angang di yong ga da ba ma ya hole dena ya hole ga da nungai bam tholai ba angang da ai ga share to mina ba je thok to da loira ga table da hai mai thamina ba da aina wari li doi ne wari je yum gi wari li ni laikai gi wari li ni state ki li ni nation gi li ni international gi li ni ngai mam je libi ne ba angang wari taning ba ji khuta ningam ne ba thabak sudring wari ji li ro doi ne thabak sumina ga loira ga पोथामिन रगा थमिन चामिन बद वाना माना वारी लिको आइसिने मोइन नुआइ दोसे अदु कांदु दा लाइक त यार वारी तरा मुतने मोगी ममा पाना जापानीज के ममा पाना अंगा आम दली से सही में वारी चौमो फमा मथने नोंद वारी नि लिबजोन तेलमदि को अद पीरि ब मागी मॉडल लेशन अदगी दि इसागी सेक्शन बगी अदि मागी रोड मैप एवरीथिंग अदु तो दुइने बा सिगी सिना फबसी कमाइन तो गेदा सिदा नेबा इमोशनल अटैचमेंट लागतो से अदो अंगांग से कोई की आइना अंगांग मचा से आई अंगांग से केजी तंब अंगांग से आइना लोइना कांदा आई जुमा होय गदौ ने अदुना असिंग मीजिंग अंगांग वारी साब लेप सु सारो कुंदर साने मा वांग मानना अदगिदी अंगांग सी आइना वारा केयर दिको ममा से अंगा पद की गदम हत लिपस्टिक से मचुम ता से लगा बा हत मसंग मजे डिजाइन चा दा तो अंगा पा में की बसे पा के थरगा ngasi lai pasi lau ga hai ba angang mami pa le ga hai ne ba ima pa le ga hai ne ba aduga ka no free che ga hai mong ga adigi khoi gi pi ron mo da da mai mi sam lo ya ta me nam ta angang to su ya roi ba ko adumai na moina sam na angang ji chorok po da moina EQ ji angang pu da pi gre ba that means lai su ji lai tu di maru de ba lai su du ne ba he angang sin mati akhoi ji manipur gi oina india gi se me angang je loina bak cinematic sa kan amata kana roiba mayung gi bo kana roiba yong ko aje ti yengo ba aso sang loina bo yengo ba loina mayung gi bo kana roiba ma mar phangi pisa du nupi koi bani kang de yu dak bani kang de ma to kang de loi mangan ne ba ko mayung gi su kana roi leba gi su kana roi praja gi su kem kana roi ko mon di yaw IQ khata ne ba emotional quotient so yaw dram ne ba aduna admaina parenting ji tor kan da angang sing da
always kari tholakadageda core of heart tagi tinarpam tholkaneba thamoi dagi wari saba thamoi dagi warakpa thamoi dagi like takpa thamoi dagi speech piba thamoi dagi sei sakpadana thamoi jisu radio transmitter gum baneba current se this is voice of America he haiba kan tari se rocket paibo adu yung thuroiba chumdra thamoi bazida di ta arapa lekidreba ada thamoi dagi warakpa thamoi dagi wari saba thamoi dagi nuksin ngang bazida kaya moeba akoi mama pa jing tawse kamai to geda 100% angang nung ngoksin na ate matam do waro ai saksa bi phamdar pudo saw na thibong du saw sarga dei tar puni saw pukham te ko te yor bengjang do sarga dei tar puni saw masai ko idan like su pa da budu ga in taw de angang do pukham kor ma sakita angang no sai sing sal ga tumdar padu da mama adu na masam pha ba ga nan da biraga mamit ka ji piroi na ga ne ima gi ning them hojik lai matam ji sini imung na sini imaga bagana nangi future da pambana sini nang hojik chali basi da fine chat khadi heng smai woini khudni kana khudam khra piraga mamit ta pamba pidu matum moina masage makhazai da tap lau tar kan da ko angang dun nongan badi koi breng se okay that is thoi di work pa ko se aduna aina oja suni angang lai ta bada ngasi kai thoya phiji kai to ga ya roi ba asum ne haise UNESCO no hojik se ras piri se oja sing da instruction chaw na piri se thamoi dagi lai ta o hai bane thamoi di lai ta da angang da tum moi para su loi pha ni pari gi sei lebang ni be sei thamoi dei sak pa do jo ba dum taning idana kalaकार no bom yam khanau di sak bom yam do ni le ga dum mang gi dana ko asum ne haise aduna parenting se da aina hajaning ma da hojik ki mai na ko ai di angang da taina su ade ai angang da su tai taina ni de aduga khoi syllabus se sizu suktam tamro da syllabus samane aduga mama pa se masi role model ga da bani moral science da kar hoide kai do wi angang mang da ai ni yu thla angang da lai pa har ga kai pa duino mapa ma nung ti kong na ga kai de angang lai pa pa pha duino mama pa duino nung sinana buddhist ya ma zo le ba ja moi har se aina sahi hundra hingminar ma da igi nupi ga igi nuksinagi habi mota aina sahi hundra le minar pa matam da numit khuding ga igi nupi ga khuding nuksinagi hayo habi na adu mama duna mapa duna mama du lagna da to ba sainang thongi da moi romance ka to buse angang ji kun wa ne ba para yam pha sani adu nang nang ra hanjal lak to du ndan kari gi no na har ga sa ga du injam da kap tu lang thorok buse tham like pa ya ba aduna thamoi gi pose okay thamoi gi pose it's very important ko parenting da quite maru oi basi angang warak matam da thamoi digi warak piu aduga ipai puna haiba yam chum ju lei ba ko angang sahi mari bo buna minai du gi oi ba anana ningthom musa du gi oi ba na dana ba yek dana ba ado angang du gi thamoi da aigi pai ma ji love and affection du mami tan gi ba 100% ta khane ba adu matung da khidang chawr pado sahi ma truk sur padigi time thui box se minai du gi oi ne ai thabak sin oi ba okay always pa kon sit ai na car sa me dana ai angang du sahan ba ma kyam sam du no saru gi hali ne adi mama du sak thong kan hingjang seman ba le sharing to in ko se responsibility responsibility ka sai fix to dai do ategi na te ba khoi na fix to bida ba ne akhoi di nupi thi ba mai masa nu pa do masa po do masa nupi hangsin lu hong ne ga khaini khar u maga club ki thongga na nupi lagna lei ni ke do mapa du nang na sal lu hong do ri si to ji hai roi ba okay mapa du tumum dai matha sai pagap kap ka de ba adu ga masa du ke hai roi ba adu na responsibility later je khoi na sharing to ta ba gi ne ba okay sharing mathok dai adu su thamoi dagi broadcast to ta re like takpor ga su takpi ba tambi bo tar ga su thamoi dagi broadcast to ba thamoi dagi takpa emotional question number emotional relationship am len tar ga di hai bi ja thaini ozam yamna tolop supang phang dana ko thaina lokhala mi Johnston school matom dane ba school yam leitra tolop sigi phang bote ba but adu do oza hoi myam diu okay a lawai thawai da oza hoi ning bodo kari no thamoi da yauri ba oza hoi ning ba ge thamoi da tang ba aduna bu adu da semko mi myam mi loi wori ja a hoji tolop chang sara ga paisa khak ta khalaga angang sebam ni na mama pa na jo nang na ne private tam lupa lising taruk sangram ni nang na si yor pa lupa lising lakh sangam ne utor ne angang doi mating sa ka mama pa ka na wa gi myam ni jang sen sa ba du oi okay thamoi dagi mathok tari emotional question emotional relationship हम establish करने की तो only intelligence कतन याद रही emotion is very very important emotion से थमोई दगी थोड़ा तो बुनिना थमोई दगी थप खुद में तो बियु थमोई दगी participation तो हम बियु frequency सोई देना थमोई दगी थोड़ा पवाहम सिंग से सोई देना frequency match तो गुने हैं बनी यहाँ पर जो वाकल होनी on the note ब्रेम तरोज़े के ब्रेक तो जर्की impact निस्में तानु लेबी
Welcome back. Dono mir bese manu hunani a 360-degree analysis of news and events with Miraj Rongtongba manu hunada ngasi khana jirme basi angang singa karamna loina gadagi haibasani aduga angang singbu karamna understand tawgadagi haibasi matang dani kaino haibad angang sing sina koigi tungi yumbi ohegodubni yumbire lohegoduribni tungi future ni maramaduna our children our future haib topics de khana jirme matangi question sei oja kennedy lagjage oja ngai school gi am chawb responsibility mon lei re like su takpi matamda mark basis takpi na mark tu mathau ta exam pass tapar hena maru ere base magi overall personality ama shape ta hobuduni magi formative years ki matam sila bi yom lere plus akoi oja sing sina mama mapa amadi oja sing sina role model amo erta ragadi ala dudagi afaba discipline ama angang sing da dum thorpu ya hebne du hujiki angang sing si afaba school da tamaga su phatabe school da tamaga su akoi discipline sima somewhere quite the chaw problem or is discipline walak pase afaba angang khara da budi dam yaw but ayam mana hatar majority of the school gi students sing si moi mamaraba masen do oibi ai natraga stranger do oibi ai natraga any ahan namada anga amada mohogi oiba behavior sai tar natraga hoji koina manu hunagi discussion tori si yeng mangang sing no pawba moina behave to godori ba ko gi panelist sing da ko isa makta directly or indirectly yamna weird oiba tar hai discipline is somewhere missing adana sa gi discipline gi responsibility से ओजाना लोग तो रिब्रा नंतर के साथरा मसादरो था तो रिब्रा नंतर के पेरेंट्स था तो रिब्रा करी हैबिंग डिसिप्लिन से कोई कमायना पी बया ओवरऑल पर्सनालिटी शेप तो मतलब से करी हैबिंग हो जाए कोई डिसिप्लिन अंगांग से डिसिप्लिन मेंटेन तो बसी मसी पेरेंट्स तो ngakta suin chan baya roi aduga angang da ngakta suin chan baya roi aduga oja da ngakta su angang sing discipline se masi maintain do do ne habisi masi su ya roi ado aikoi punna discipline hai se angang amagi magi thaksika singang na chapa habisi sigi han han ba horofam ni magi yum digi oigadabani yumda magi lairiba mathak thongba sing adegi ma angang dugi mama pa sing aduga magi akoi bada karamba magi akoi gi thaksika sigi discipline gi oiba akoi posak si kamai dana mane maintain tawrigi haiba porama masi imung dagi magi yang bahana yan hama mathok tain khali ananga sagi magi angang sina sai magi discipline ama kairakpa the indiscipline gi porta akoi lak pai bese masi akoi angang duna sagi magi imung manung duda mabu warok watem tawriba ma pa oi basing dum aduna akoi gi angang ni discipline kai ba yaba thabak tawragadi adum digi hona dum swarpa dum lakani haitare aduna akoi gi ma pa singsi akoi gi role model ama oi batai haibadi angang da nang ni sa je chagunu phati hai taragadi ma pa oiri bai khoisu angang ni sa chagunu habina khoisu ni sa cha da batai sa cha da mi loi oi bata bani ai khoina khaini charaga ai khoina kwa charaga aduga ai khoina ju thaga isa da nang thakanu nang di kwa chaganu ju thakanu haiba yaba nati aduna ai khoi angang duna hayeng ura kan da di baba di chai mama di chai aduga mama di kwa chai ni baba di ju thai aduga ai khoina chagunu thakunu hai je kaino haiba ena karem na bi posak ama oina madu dum discipline adum de dum lakadui ne dum aduna angang bu mayon chungudori ba ai khoi gi ma pa oi biri ba singsi masi ihan han bada role model mai khoi oi kadabani azuna yum dagi angang singdu ngasagi discipline phajana maintain tawba angang singsida makoi da mathak thongba singsina sumba behave tawgani makha thapna sumba behave tawgani oja guru da aduga lakai gi halaman de sumba chatkani haibasi yum dagi hana hoba kadabani ad mathang da amu ai angang singsinam indiscipline gi oiba posak amadi discipline gi posak sida angang singse ai magi haurupam gi maka poli haidana discipline leitaba imung amadagi lakpa angang do adum akoi mapan tholakum matum da su kharadi mami dum tai haitare aduna akoi angang singsi akoi na discipline ngak na akoi gi society sida phajaba thaksi ka sem akoi lehen ge haitara gadi angang singbu loni reba sida among oja da mong laksaningi oja singse su angang singsida ngasagi thaksi ka sigi weba kanosi makoi da akoi na akoi example na makoi de pira kanda sumaina akoi nganggadabani adu sumba behave se satgadabani aduga sumaina inthak thongba singda aduga wajada sugumba haiba yade haiba pose angang singda phajna makoi da gyan ta na nungsi na makoi da loina birakanda akoi angang singda nangi sumaina nangni indiscipline ba posakama समाज नत्रग स्कूल नत्रग लेकाई नंगना तौरीबसे मसी फत्ती हाइबा अंगांग दा फजना मयक सेंगना अखोय खंगनबा मथौ तायन खली अदो ngसागी अखोयगी अंगांग ना इनडिसिप्लिन ओरपगी मसी मतंगसी अखोय वजागा ओरगसु अदुगा मापाग ओरगसु अखोय अंगांग सिदा
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯍꯟꯗꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯦ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯔꯦ ꯈꯪꯕ ꯃꯩꯗꯨ ꯄꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯦꯐꯦꯛꯁꯟꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗ ꯃꯦꯛꯁꯦꯜ ꯑꯃ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏꯌꯦꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯏꯟꯗꯤꯁꯤꯄ꯭ꯂꯤꯟ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯄꯦꯔꯦꯟꯁꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡꯁꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯊꯥ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯁꯤꯗ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯇꯝꯕ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯂꯥꯏꯐꯀꯤ ꯗꯤꯁꯤꯄ꯭ꯂꯤꯟꯁꯤꯡꯁꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗꯒꯤ ꯇꯝꯃꯛꯀꯅꯤ ꯌꯨꯝꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯦꯌꯔ ꯐ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯆꯠ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯐꯝꯕ ꯆꯠꯄꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯇꯣꯏꯂꯦꯠ ꯆꯪꯕ ꯐꯥꯎꯕꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯗꯤꯁꯤꯄ꯭ꯂꯤꯟ ꯑꯃꯗ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯌꯨꯅꯤꯐꯣꯔꯝ ꯏꯁ ꯋꯥꯟ ꯑꯣꯐ ꯗꯤ ꯕꯤꯒꯦꯁ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯜ ꯑꯣꯐ ꯗꯤꯁꯤꯄ꯭ꯂꯤꯟꯅꯤ ꯌꯨꯅꯤꯐꯣꯔꯝ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅꯒ ꯁꯦꯠꯍꯜꯂꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯗꯤꯁꯤꯄ꯭ꯂꯤꯟꯁꯦ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗꯒꯤ ꯇꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯈꯟꯅꯕꯅꯤꯅ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯔꯣꯜ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅ ꯌꯥꯗꯣꯔꯤꯕ꯭रा ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯅꯕꯁꯨ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯊꯣꯔꯤꯇꯦꯇꯤቭ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯌꯥꯝꯅ कंट्रोलिंग सिचुएशन आगांसिंगबु लोइनबा सिदगिसु आगांसिंगसे मदुदि थोलागा हाइदि स्कूल मनुंग हाक्तंग डिसिप्लिन बिहेव तोम तारगसु हेक थोलपगे इनडिसिप्लिन ओइरबरा हाइबगी वफमदुनि अदा दुदि करी थमिनिंग आयाम स्कूल सिंगसि यामना कंसागी केनो ओइबा कंट्रोल ओइबा नत्रगा यामना ऑथोरिटेटिव ओइबा टीचिंग पेडागोजी रोम द संगजे लेंखन बिब्रा कमाय हाइबिंग चुमी अखोय हांबेदो अखोय स्कूल दा सु अखोयगी तोंगान तोंगान बा स्कूल सिंगी मागी नियम नीति क्या थमें हर आगाम हेक मखई थाकता आगाम डिसिप्लिन मेंटेन तौनबसे अखोयगी स्कूल सिंगी मागी ओजा स्कूल अथॉरिटी होने हाइतारे ओके अदो ngसाइगी असुमाइना अखोयगी आगाम सिंगसिदा अखोयगी हेक असेंबली तौबुदिगे होना अखोयगी मागी असेंबली सुमाइ लेपकनी अदुगा असेंबली तौ मतमदा लांगबा यादि हाइबने चिंगबा असुमाइना हाइदना आगाम सिंगसिदा अखोयगी स्कूल सिंगसिना क्लास दा फंबदा अदगी ओजा लाइक तापदा अदगी यूनिफॉर्म सेटपदा संगम लाकक तो खुदिमकता आगाम सिंगजे एनंग समदो मदु येंगबद मदु ओर ओइरे ओके हाइदना आगाम सिंगसिदा अखोय ओजा सिंगसिना फजना ज्ञान ताना नंग समदो योंगो मयाम जे सुमाइना समजे छात्र मानते नककना कोत नंग लाए नंग सुमाइना लाउना हाइबसे अखोय मसलेदा आगाम सिंगसिदा अखोयना यामना फोर्सफुली आगाम सिंगसिदा अखोय हाइब मतमदा मदु आगाम दो अखोय पाक इनगिनि थाजदेबा आगाम सिदा यामना अखोयगी ओजा सिंगसिना अखोयगी नत्रका पेरेंट्स सिंगसिना ओजा सिंगसिना जु यामना नुंगसिना आगाम सिदा नंगे फानिंगिने नंगे गाउजु गाउसन नद नंगे गाउसन माल हले नंगे समकक्सिना अदो नंगे समजे कितंग कगलागा फजना ओरगदी नंगे हेन अफबा अदुगुंबा नंगे छात्र अमु ओरकनिने अदो नंग गाउजु गाउसन नद बद नंग गाउसन माल हले नंगे समकक्सिना नंगे फिजेसिना हानो ओजासिना अंगांगसी यामना अखोयगी मखोंद ताथि तावना तौबिगी मोंग नतबिदा अखोयगी मोंगदा हाइबम थोप अखोय हायरबा अदुगा फजनासु ओजासिना छात्रदुबु यामना अखोयगी माबु अफबा छात्र मु हेनिंबगी मागी ओजादुगी अदुगुंबा अखोयगी वही खरा अंगांगदो हायरा कांदा अंगांगसिनासु ओजासिना आइबु मैडम सिना नत्रगा सारसिना आइबु फानिंगबो हेन मानि हना वकल दुमकुजु अखोय खला कांददी मसाना सेल्फ करेक्शन हाइदुनेबा सेल्फ करेक्शन दिगी हना अखोय फबम लेतेबा ओजादुना करेक्ट ओबिरु यापुदे माना सेल्फ करेक्शन तरपदा अखोयना मयाम अमा अखोयगी अंगांगसी चैदना थांगदना अदे अकर अकर वहाय हाइदना अखोय नु होनरमगनी जैना जु कलमगनी अदु मदुदे अखोय लास्टिंग ओइदेबा अंगांगसिना ज्ञान तार अकांदा मसाना आइना तोरबु थबकसे लालिको ने रियलाइज तौरा कांदा मसाना सेमदोक चरा कान मसाना सेल्फ गाइड तौजबदो मदुने बा अखोय ख्वाइदगी हेन ममन जाम ओके सेल्फ रियलाइजेशन अम लाकबा सेल्फ एक्चुअलाइजेशन अम लाकबा ओके अदु स्वाइसदा ओजा लेले नंग लाचरंग जा अखोय डिसिप्लिन डिसऑर्डर अम लाइ इनडिसिप्लिन और कोई मतंग से हाइ तारगदी अखोयगी ममा पाजिंग हाइजे आइगी चादी युमददी लोइ फै आइगी आगांसिंग लोइ फै अखोयना हाइबदो नोंबदे हेफो आंगाम तनते अदु मागी तिनरी ममानबसिंग से सी यादरे ngasa peer pressure hai tare magi group sing si yadam na so maga tino te adu to magi mamanu sing yade ne every parents na loi hai group the same group adu ba parent khode mana armai loi khali ne magi ma sadi yata bai sadi loi phaba yum di loi hai ma pan thok yade ha similar re aragi mama pa na su to na so masa do ngang me na masa do na atopagi mama pa di yam phai akhoi ge ima ba ji adam khoi di world ge worst parents moin oramane ani si मा पान सुर माइ खन बा आई सादी फय दो माइ माना सिंग से याद रे खन बा अर मसा जिन मा खोगी माइ पासे दंग आरे पत्री से मी माति फागरे ता लोइ फ्री था दो गे खनजब अर माइ माइ खेन बा मिंग अमसु ले कमाय हैपनिंग द डिसिप्लिन से दाइ दगी काइथा बा होरे खम बिउ के हैपनिंग हाइजगे ख्वाइदगी हेन खोगी खुनाइ से लेकाइ से ख्वाइदगी हेन फजबा ngang से कनागे मचानो
ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤ Okay. ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯃꯥꯏ ꯃꯆꯥꯁꯤꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯖꯩ ꯃꯥꯏ ꯃꯆꯥꯁꯤꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯏ ꯃꯆꯥꯅ ꯇꯧꯊꯣꯔꯛꯄꯁꯤꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯔꯝꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯈꯜꯂꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯈꯟꯒꯗꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯃꯥꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯦ मागा वेबलेंथ मानबा मागा वखलोन मानबा मागा लाइकिंग्स मानबा निशा चाबदो ओइरो मोबाइल सानबदो ओइरो कोइब लांग्रो ओइरो क्लास बंक तबदो ओइरो लाइक तबदो ओइरो मानबा ग्रुप थीरा थीरा गनेबा मोन पुलिस अखोय सुद माइ कॉलेज स्कूल दम तौरै बंगाक्तने खांगेबको अदुना पेरेंट्स ना खितंग खंदबिगदबसि आइगी चाना ख्वाइदगी सुयाना फरगा करिगिनो फतबा इमानबा ममानबा सिंगसिगा तिनरिसे करिगिनो आई चाना सुयामना हाइबे इलगा असिगुम्बा हाइबे इंतबा आंगांसिंगसिगा करिगी तिनरिनो हाइबसे खितंग तिनो थरगा खंदरगदी ओ आइगी चासिसु हाइबा आंगांसिंगसिगा मानबा क्वालिटी नत्रगा अपाम खरा लेबदगी पुल्लिनी हाइना खंगगदी मिंगोंदा ब्लेम तोवी महुत्ता माना करि तोरगा मंगोंदगी खितंग लापथोनगे नत्रगा तिना तिना नमासे खितंग चिमथोगा अतैसु चिमथोन सिगे हाइबा खितंग वांगबदा हाइरगना असोमदा लाकपा तारगदी हुजिकी यामना चिंदगी ngakta हाइबा वाहि सिम तोखिद्रायना खल्ले एट द सेम टाइम angang sing sina hai moi parents yam phai kai gnu nong phada una kan di mi gi parents ma gon nung sina kawe ado ma de yum da lam hela hela lakoni na mayum da di nung sina di hai badu kaugre aduna di mana haktang ubadu da yam impress tok jabdu ado yam nung sina hairam ba wai do yam phagre da na khanba ado sigi pot ani sine na khanjai ado discipline si swai da gi di na te swai si mai chanjala ba pot ne ado mamang da mayam lai kre la ka do mayam su lai ada asi matang sidai na thamsaning bu si akoi ge angang sida koina pining ba input se kitang kitang chauna yengning ba se na hayeng mana angang sina chawra kan da koina pamisi enga sai pan jekhib do kunai si channa ba haibni kunai sina de koi angang si magi entrepreneur ma oigera na tra thaba ma dogera ma si employable oiba mi mo oigadam ne employable oiba mi ama oihange ha di mangon da gun gra changi ba asai certificates apart madu di certificate da ga oire ko adu yaud ya roi plus aduga loina ba skill du sun yaw lasi certificate su pai ba skill su mana ba angang ani hum se koina interview ma la kanda akon mongoda yengningi se honesty mabukjen sengbra integrity adum yenge do kari da mun na khon yenge bu masana masabu confidence leibra masana masabu nungsibra akon he kaw se masana masabu nungsibu wat pa mi am lay di masabu confidence wat pa dagi mi tori goi phayen khan ba mana to bu di khare tha thas da ba ado ingona akoina mongoda responsibility bi kan da ma fasan to ba ngam phatte ba masai confidence fazana lay ba lalasu correct to kini ba ma aduna akoina angang ama shema matam da mapan thungi mayam sigi mathak ta akoi ge values khara mongoda instill to darkar oi ba sai was asking na haiba du maina aina role model oi ba ngam da ba matang chula kan ne ba parents kuding makse amna phaba parents natraga citizen ma oiram da ba ba still kana go mai cham cham parents mi machana aphaba chobe achievement lakpa koi impact video interview mayam to wi aduna akoi asha mang ba de parenting se ai cha phaba puthok pi ai to da bu yamna basic oi ba magun khara de khoi da instill tawna na ba hona she ba madu cham cham ba hai na yai ngasai gi oza gi thamoi da gi haira ko wa do icha bu nushi na hai ba wa se anu chaiba matam da su nushi na chaiba aduga ai khare da go pele da ko nang sin nang he po ma da ai su ware da ko hai na chaiba ga ani sima khara khena ba hari ba kano sima khara hapsan janinge adai mo hingbai mahau ji irei leitab dong to we mayam se dum hingjin bagi mong da leibe mi am da ni ko se angang da na te ado angang da hingbai mahau si pi si har ga di ngasai gi school do rasu yam participatory way of teaching si to ga di angang da involve to be hele ba ozana sum haire man sum ta re no to ga to dre do participatory or di ma kainom di ma su participate to no hona da he will be involved and mind to da school da su khoi si pamjai aduga yum da su si hariba poching si pamjai ada ketang aina panjani bam khakna parents ngi michang da dikhar oire angang sing sina perform fazana torok traba angang sing se koina haiba da ga ta draba adugi ona taina da khar chalak pa da koina parenting soiba khakta natana aina chumna tawjarama ga su angang da mental illness natraga kitang pokpa da gi shorak pa pot khara su dum lai ko percentage kara adu koina early identification to hodraba early detection to hodraba manage to hodraga di saunaraga dang topa angang sumang ba parents su frustration oiba aduna matang sida koina general oiba koina ngasing angna riba points thing sigi mathakta koina kitang vigilant orga parenting sina angang sim mayam dei di khara hena khenare se masibo angtang tanaba khonaba di darkar oibra haiba pot sim soi koi kawbiroi dabni aduna matang sida ikai badagi mina kari hai gi haiba khan badagi poroktaba mayam am su leiri se sisu icha nung sibagi damakta khanbira kanda ikai bado overcome to biraga
लाइहिंग थोपीबा नत्रगा तानाबीबा ओजा साइ पनबीबा काउंसलिंग हाइबदो पेरेंट्स सिंग सु तौगदमने अंगांग ददा काउंसलिंग तौबी यारोयबा अखोइना अंगांग सिला कांदा आइना बेसिकली तौजबसि पेरेंट्स हान हौजे अदगे मु करिगम कांदा आइना ओजा कवेबा ओजा सु लाकपी यावे अदुना अखोइ टीम जे पुल्ला कांदा दे अखोइगे आउटकम से इज डेफिनेटली बेटर अंगांग दुदंग हिदा खर इशनबा नंग तौगने तौनुने हाइबा कांदा तौब आउटकम मागी रिजल्ट सिगा होजिकी दुमाइना खितंग इन्वॉल्व तो बिया दु मोइ या याबै मतुंग इले मोइना याबिद्र दिया दे अनमाइ लाकपा अंदा आइना डेफिनेटली दिस इज अ बेटर अप्रोच ओके याम फजब वाफम नि कोई मथौक तारगदि मेडिकल एडवाइस मथौक तारगदि काउंसलिंग के दमक इसाजब नुक्सी तारगदि फाजल थंबन तबा कुमजल थंबन तबा इसाब नुक्सी तारगे सोइदना काउंसलिंग तौवी हाबनि मेडिकल काउंसलिंग मथौक तारदा दुदा अदो साइसे रोल मॉडल की वाफम सुलाकनि ना लाइक फादर लाइक सन लाइक मदर लाइक डॉटर हाइना बस माइना हाइतारे ममा पादुना रोल मॉडल ओइतारगदि मसा सिंसु फनी हाबनि अदुबो ममा पा इसम चमना लेजरगा मसा अफाबा मयाम सु थोरपु यावरि मरबना रोल मॉडल से हाइदि फरैब अंगांग सिंग से हाइतारे मखोइसि मा पाना रोल मॉडल ओइदरगा सु समवेयर कान दुम रोल मॉडल मफंगम दोक सुमाली नत्रगा मखोइद पिथोक सब म यावरप जाला गिफ्टेड चाइल्ड खतना खोइसे सुमाइना एग्जांपल सेट तौरब जाला हाइबदुनि अरुबो समटाइम्स गिफ्ट सु होनबा कलदी होनबा कनबदुसु गिफ्ट मखलमनि हाइबि वफमसु लै होनबा कनला कांदा गसाइगी लक्तो ओंथोरी गिफ्ट ओंथोरी हाइबा मौंद केमत पिथोक बलै जत तारगसु कन्न होनरदि पिथोरक पदो ओले हाइ अदाइ दोदा रोल मॉडलिंग की वफमसु कै हाबनि मतमदि याम टेंसले टेंतना थमिरो जा थमि लागसे सागी डिसिप्लिन दुसु डिसिप्लिन की बतांग डिसिप्लिन दुसु थाइने की सोशल नॉर्म सिदा यारबा पोतु इल्लगा सुम चलम बजे उसके अंगांग यारोयबा ओके हंकना खुमनो जी यारोयबा माय मपादुना सिरांतरो अंगांग मा हंकना खुमनो तुमिल लेबा यारोयबा हाइरकनेबा होजिकी अनोबा ददी सॉफ्ट स्पीकिंग ओके तपना याम लेम ngangusi ओके सॉफ्ट स्किल्स ama सॉफ्ट स्किल ama adana kaidong edu tapna ngang mi sok saw bong de positive thuai roi ko si chanari ni angang sing da something different han de pot khenana lakpai pot ne ba ada amana role model ki ta mong da koina akoi soirei si akoi lari matam si da national integration ki syllabus na ngai re national character ki yaudre national character is hardworking, sincerity, punctuality, discipline, firm determination, sacrificing spirit, sense of belongingness, sense of patriotism. These are all the components of the national character. Japan naga haigat krize du neba kai mok thok tana ina kumle second ga taris ai khoi gi na dum ti yaudre parenting is mama pa na ju angang semak matam da sida yumbam wera semak treba sida yumbam wera semak ta bajina neba khoi gi drawbacks me am se ko aduna hojiki chatkhaba ngang me am jing sida asa to ya roiba preconceived mind sida moi dum yam rigid oi graba ne aduna lakadu generation sida possession of national character is issue hen ga da ne okay yum da su kai su ma su role model is a national character ki maram da ngang iba mapa mama parents sing do adum role model or ni ojaji dum or ni natra aduna aina khanjaba da sima ya maru ba amara लाइक तंबगी हौजी हौजी की मॉडर्न इंटरप्रिटेशन से हाई स्पोर्ट ने बा नंग खांगी बा नॉलेज तो कोक त लाओ हेड थमोय त लाओ हैंड खुद त लाओ अदुगा नसा फो हेल्थ सिने बा अखोई ने लाइक त यार म्याम से लोय लेबा थमोय त जु लाक त बा खुद त जु लाक त बा लाइक त बु यार म्याम दु अंगांग न जु ओजा न जु मंत्री न जु पुलिस न जु कैसु लोय न तमक प यार म्याम दु थबो इन तोर गबो इंडिया शुड बी द गोल्डन पिको इन द वर्ल्ड हाई ने बा तौदबा सिमा सिउ तो हन बा चंगे बा adu tawdabai maram se ate mu nate ba akhoi lai matam sina ne ba mi gi mapan ta missing si di se theory mane na re dana ani thodom ne na re na adu moina apply to holaga moi ihle like to na mark pi de ba like the report to adu na mark pi de ba moina apply to report to adu daga noi ga jani oja du na ma pi ko ma adu pathok pa da angang ui bi gam to yaw ro adagi di angang discipline le to ju mo yaw ro ma na sa gi ai gi jina kyam phajana ma yam dagi hen na ba apply to sig na adu na Number 1 theory, number 2 the logical queries, number 3 the interpretation. Ako ang gangsing da ani ji sure hundred. Okay. Aduna any kanong topo the imungi topo egera amagi topo egera todo watok to egera issue egera moi the logical queries sinner treba. Aduna kunai ma da yendem yon bi mama aduna no model pap kun khak se dong phaga Adidas ke khong lebi de den thangrok thakali ba ngang tu da kai phadoino. Mama pa nung ti check suba chali baduna करीबन हजिकी मोटरसाइकल चो दंदल लाउदो अदु लेदे यादे थांग थांगली बांगांग दु कायदि लॉजिक नो सिगम मयाम जिंगसे तम्मीबा लारि मतम जिना जु सोयबा अदु लाइक तमदा सोयरेना सिलेबस से अथु मतमदा
2000 matungi hoji 2020 gi matungi syllabus ti yathokra ya modern oirani ko adubo ki mamangda anubudu lakpada so haina da bai ko parents sing na ina hajning zero bida hojike dumaina ne national character ji process tona ba ngang makokte inject to phai okay national character program mathok tai madugi damakta kok ta changhan mathok tai adu kok ta khata store to han badi yaro kok ta gi thamoi da halu thamoi di khuta halu last health pagal lu haiba wafum sing se ko wi ba yadre habni adu ngasi khana jari ba sidagi hena phaja phaja ba wafum mayam su yengbir mayam so lebirang gani mayam madu su share to biru loirana personal life ta akoi bid lebri angang sing da isa gi angang sing da soidna apply to biu haiba wakhal londa ngasi gi manu hungi thomche mata solution jarge ngasi thomse da oja Kennedy oja Danbir amadi oja le le lengbir tona thomsi ba thawa happy khiba amadi mapung phan bidam to oja humbu amuka na tha cha bonduk jari appreciate your journey masin ngasi gi manu hungi thom ngasi gi edition se karam to bibu ge ko khan bir piyagani koi mail id impacttvnews@gmail.com natraga koi Facebook page www.facebook.com/impactvmanipur da join to birka comment amadi feedback tha bir piyagani. Well, ladies and gentlemen, thank you so much for joining us from the other side of the screen. Until next time, this is Rajnath signing off. Kurumjari.